Siap. Siap. Wong. Ring prasida rauh niki sané mangkin. Titiang pinaka sekaa pramana Wisnu Dharma, jagi ngaturang ila-ila luar mangkin. Sadurungé titiang ngaturang carita bagi, ini aja lungsuran titiang ngaturang fokus. Om Swastiastu. Atur puspanjali titiang, pindah panglantur sembah. Titiang sekaa pramana Wisnu Dharma marupasan ageng pisan. Sajeroning prasida titiang kacunduk mawali ring jagi dané sareng sinami. Agung yukti pinunas titiang majeng ring Ida Dané. Pamekas pradnyan ring sajeroning drama gong. Dumadak tan surut-surut, nguwehin titiang, ngicén titiang titi pangancan. Lamakané sida anggén titiang nglanturang carita kapukuran pamekas. Ai, mara darsika sinamian. Mungguing carita praya katur wenginé mangkin. Boya wénten sios. Ai, inggih punika Manggala Pati. Manggala Pati. Ai, mara darsika sinamian. Asapunapi daging caritanipun dumugi lédang nasi Ida Dané aturin titiang miarsayang malih abos-bos. Banget panglungsur titiang ring Ida Dané sané purun yang titiang. titiang sané rauh mriki. Dumugi malih jebos prasida titiang ngaturang carita mau minakadi pangabdian Ida Dané sareng sami. Ayu. Malarapan asu nglurkeran Ida Sang Hyang Prabu Wisa miwah betari-betari sami. Titiang sekaa dramangga pakalih Ida Dané sareng sinamian. Dumugi kapagerin kerahinan dirgahayu, dirgayusi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Di kénkéné déwék lemah. Di kénkéné déwék nak suka. Liak kendang lewat. Rikala sampun semida kali ikang sakane. Sampun sida manyusun. Kala rauh winaya amat dini di jagat Kauman. Pinaka cina. Daru waringin pasumayan agunge. Metu ring ajana. Membasah prawesa dini di jagate. Yen keneh-kenehan wireh suba keluar kawisesan agunge. Suba lawas. Nangun yasa ring teleng yowana. Nanging ri tambangane jani. Pang prasida praja winangun. Prasida prasta ring duran pertiwine. Uli kengken pamati. Pang prasida ngwadawan Ratun jagat Kalimane. Raris tumanduk Ida Anake Agung. Kewala kebadah ditu di jagat Kauripan. Ida Ratu Agung ngamargiang pepareman jagat. Rahat sane utama, waking Hyang Ada. Purun prasangga titiang matur lajeng ring pangkucuk. Ri sampune mangkin majaga angga saking pangabih duene. Napi malih tios tata bedanan malih. Coba ini. Nirkamang waluya rang-rang dejan malih. Mangkin. Mangkin ya tangan lo aja. Mau bijak kau. Ring panggungan. Wénten sampun ring panggungan. Mangkin sampun. Sami nangkil. Jadi, jangkit ngaturang panamba ring. Kenapa sih? Sing ada jatuh anaknya. Minangka jatuh karman gelaré. Suba ketiba ring pawunan gelaré. Kémaon serahina gelah ngastiti Widi. Pang prasida nyen Sang Hyang Pramakawi nyunarin antuk panamba sané mautama. Pang prasida nyen gelah mawali sejati-jati Paman. Nah, Paman. Né jani Paman suba tangkil nyelana gelah. Ada pengidih gelah kéné Paman. Dong negara orang gelah. Pamargi sané utama. Icén sandang gelah sangayang gelah, Paman. Paman Agung, kéto masih Paman Anom. Awinan gelah ngrauhang buka Paman makadadua, ada né bakal saratan gelah. Cutetné jani, Paman makadadua, pinangka pangabih gelah jani di puri. Pang prasida nyen Paman nguningayang pamargi, enu kualat pekadé ring puri. Paman Agung, kéto masih Paman Anom. Kadén Paman suba uning, pangundukané jani di jagat Kauripan. Ida Anaké Agung rabin gelah. Sungkan-sungkan dahat. Tuané nyaranang gelah sedih buka jani. Kayun gelahé. Kénkén ban abet Paman makadadua. Pang prasida nyen gelah ngicalang buka sebat. Ngicalang buka sungkan manah gelahé jani. Awinan Ida Anaké Agung kasungkenan dahat. Pang prasida nyen Anaké Agung mawali pangundukanipun. Sida ngamolihang jagat ring jagat Kauripané. Lugra, lugra, titiang Ratu Agung. Titiang pinaka pangabih Palungguh Cokor I Déwa. Yéning dados kaangkat titiang. Lédangan sampun Ratu Dwagung Istri pinaka Ardhanareswari. Ngantos inggih Ida Anaké Agung. Mapan Ida Anaké Agung sungkan rah. Tan niscaya welanin jagaté dini. Manut ring pimenah titiang, durusang sampun Ratu Dwagung Istri ngambel tur ngentosin jagat Kauripané dini. Moga titiang Palungguh Cokor. Napi sané sampun modal ring mangkin dadosné nika nénten manut ring temuan. Yéning digelis Palungguh Cokor Déwa, ngantos yéning dados titiang pinaka Palungguh Cokor Déwa ring panggung kanggo ngucina pangubakti Palungguh Cokor Déwa. Wedangan mangkin, mangda para pangater sami matur. Prasida napi sané mawasta kasungkanan titiang. Prasida titiang, prasida kawéntenan titiang bagus. Punika sané kasaturang titiang. Dong. Dong, Bapak, Bapak, katur aja. Kami ring Ida Anaké Agung. Nggih, jani. Ida Anaké Agung. Né sepat-sepat, cai. Matut. Lerehan penambahan Ida Anaké Agung. Dong pidan cai bakal mangkatang ané madan tamba. Hah? Ring pamenah wakiné cai. Manut sané utama. Urusan sampun Ratu Dwagung Istri. Ngambel jagat Kauripané dini. Pang prasida Ratu Dwagung Istri ngamargiang tata-tata dados ngalang jagaté dini. Paman Agung, kéto maksud Paman Agung, dengan Paman marebat di pamargi, alih panamban, pang prasida kasungkanan Ida Anaké Agung. Sida icang, sida kawéntenan ipun mawali tur maning riwekas Ida mawali ngawésésa. Pinaka kedung jagatné ditu ring jagat kauripané. Nawegang titiang Ratu Palungguh Cokor I Déwa. Titiang pinaka pangabih Palungguh Cokor I Déwa. Sampun prasida ngamargiang patitah Palungguh Cokor I Déwa. Hah? Dah suba pedas bacai. Ningehang daging pangindikané. Ida Ratu Dwagung sampun macatet pastika ngamargiang sané apa ané kawaturang waké. Pedas suba lacuré makanja di paukuran cainé. Apa buinan tiang cai dini? Suba tusing maguna paukuran cainé. Lungan suba cai magedi, magedi, magedi. Beli ampun. Marasa gedé bagi. Bagi anaké ampun lembut, kira bener. Wah, buka janiné. Demi laksana belah. Mapané jani buka raos beliné. Sing ada ya kalau jani pasti dia bakal tinggal jaga tahu. Kéwala ini kan jené menang di laksana. Karmané pasti bakal terima beli. Paman, yén buka kéto atur Paman Mangkadadua, rasa yén gelah, rasa suksmané gelah, aturin gelah kapining Paman Mangkadadua. Pang sing kelo, pang sing kelo ja gelah dini, mapan Ida Anaké Agung kari sungkan, né gelah lakar ngapuriang. Né jani, pangidih gelahé kapining paukuran Paman. Gegelisan, gangsaran ban tindak Pamané. Uli kénkén ban Paman, ngawilangan pangundukané buka jani. Pang prasida, apa ané dados patindung iraga ring jagat kauripan, prasida mamoléhan. Nah, Paman, né gelah lakar ngapuriang malu. Nah, Paman makin sudah jani. Mapan suwipun kawilangané. Né jani. Gelah serahang apa ané dadi pamutus ring paruman. Pang prasida yén buat pamimpin Paman Mangkadadua prasida moléhang sané mawasta duit. Nah, Paman Mangkadadua, né jani gelah bakal ngapuriang. Inggih, satu, satu, satu. Jeng luwung agung itu manungguling ngajak Ida Anaké. Sing madaya yén amukud sayang Ida Anaké. Nganggonan agung pinaka tangga menteri. Ih, dong kéné wayasane. Jelekan bekas Né jani maru as-as. Né jani jani. Dong sing madayanan baca. Maruake kliap-kliap kadén cai wake kayuan dong. Waluya titih di galem. Nyaru-nyaru wake ngisepin gedé Ida Anaké Agung. Sangkané buka jani. Berek iglé-iglé. Manusa tiga paké dong tiga. Nah, né jani cai marasa kénkén buat parindihan amuné. Disubané ngantek di tengku. Biar bener. Setata mangkiang adiluwur jagaté ini. Ené, ené. Serasa anom-anom urip. Beli ngaku, ngetik tangkal, ngaku déwék menang. Diastun tiang jatma bener. Kéwala, yén suba ngilangin ané madan takut, nyuciang jagat, tiang sing bakal mikir. Amun kén kawisésan agung, kadi rasa inggih bawané. Yén suba, Gusti Prilaksana sing bakal ilangan. Masepuk kudus bungut saine. Cara sesenggaké kerupuk kuah kegeran kuahan. Makita-kita wake nih, mungkin saine. Oh, né wake matakon, né cai. Apa ké suba marasa tekén kulit cainé kados? Marasa tekén anggihan cainé pesu api? Apa ané cageran cai? Dah tolih paukudan cainé to. Buat peluh cainé suba mapuntanan. Nu masih begini jadi buat bau cainé. Nu kan suba cai mulih. Mulihan buat cainé no. Tiang nak suba nawang kene. Ulih pengadege, wangi cara tosin. Kéwala, liwatan ban dendam. Satmaka, cari minyak api di Makan tes baterai dah. Boya ja sarwa. Pinjaman mai. Ah, tes baterai dah. Ané ngelihat api, bukan ngelepet. Ini kan numpul nih. Yén kepados jatma cara Yan, coba sandang kuwi dua, sing idang bakal kumakatang bayan wakéné. Halo, pan waké gitu kan. Pokokné jani, waké maju, asal mundur, di. Makejang sarwa bungah, sarwa luh. Patut pisan Ratu Déwagung. Napi malih anyening sisir. Reresin samatonan. Bi. Dong gegarang tulis. Ada bunga mawar, barak sané ada mekar. Sinam, bagi tusing nawang, yéning ada bunga mawar sané ada mekar ini. Ratu Déwagung, minab kumbang, pada nglintas ring taman. Yén sampun bungané mekar, pasti sampun boné ngalih. Undang ini kumbang, ini sesari. Sapunapi Ratu Déwagung, dados petiosan pasaduaning duéné. Bi. Nada, sareng terbayun gelah. Sundih kubenang. Diastun sumi sampun miring-miringan gelah. Kucing, kucing tinggal taman. Sangkané napi, kawé sungkun manah saking Palungguh Cokor I Déwa. Jurusan mapajar. Bibi, inget gelah tekén I Aji. Ring tambengané mangkin. Sida I Aji kantun sungkan dahat kadi-kadi. Ngantos mangkin, tusing nyidang nambanin. Onyang suba panjak inang kurang tambah kémaon. Tusing adengan besik sané besik. Patut pisan Ratu Déwagung. Kémaon sampunang banget niki. Balik kali duéné. Sangkané Widi sané seger. Prasida sungkan sané mauri pasti kepadem. Ini utama. Ngiring bijak budi. Prasida yang dibicara Widi masih. Kudiang singkep-singkep kayun gelah. Minab ada sané bakal tetulung. Patut pisan Palungguh Cokor I Déwa. Titiangé. Yén kerasayang, nanti saya bakal. Hei, raksasa. Hei, raksasa. Ngudiang cai nguber-nguber gelah. Mirib apa ké pelih gelah kapining cai? Ampun, itu putri Paduka Raja. Ya, itu selaku sakit hati. Sing nyidang dadi raja di Bima. Lagi, langsung upaya, anu jahat dalam Paduka Raja. Eh, cai raksasa. Tan pegat-pegat cai madusta laksana. Awinan winaya kaon cainé gawé ajin gelahé sungkan dahat tan kadi-kadi. Né jani, yén dadi waké ngidih, dong pedasang matiang suba gelah. Kémaon, pang prasida cai nguripin ajin gelahé. Anjing suara ganja. Makan anjing ganja masuk kurang bagus. Mangga, mangga. Mangga. Mangga, mangga. Ini anjing ganja mangga. Ah, iya, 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 kalau ganja. Adi jadi tahu sebelah nih. Biasa muni corona cara jani, tetep ramé masih penontonné. Kéngkénang sing ramé. Konyang masyarakat Batubulan Bali teka, Batu teka, Baturiti, konyang teka, kayang dong kani masih teka. Gimana? Raga sing ngibur dong kani. Di zaman corona né jani, pedalem raga jak pengusaha-pengusaha di Nusa masih. Konyang pada macet, raga kéweh masih ngalih gaé. Lihat tugas di bidang, tugas tamuné lancar. Raga aluh mayar cicilan. Gaya raga masih, hidup masih. Né jadi raga berpikir, gaya apa kal cuma pang payu masih. Mekudus bungut paoné. Yén gaé supir, keren. Masepatu, makaca, mobil sing lah. Yén maburuh mai batako, sing pada langus. Batako sing ada nak ngalih. Éh, kéweh masih né. Né ada gaya luh. Né ada gaya luh. Gaya fotokopi, ngelah pis itu, ngelah pis 100 fotokopi, dadi liu. Ngelah gaya masang togel, masang siu, maan 60. Yén tiga angka, liunan pisé. Yén empat angka, jeg prajanian raga sugih. Ao yén nyak ngukuh amen sing, madana punia raga sing cokongé. Raga ngelah nyama madan gangsar, gangsir. Jeg melah-melah gén idupé. Éngkén kadén carané ngalih pis di jaman cara jani. Nah, jani matimpang ajak i gangsir. Pang payu masih raga nyidang meli és. Sir. Pang mati, Sir. Éh, Sat. Kéngkén to. Adi jeg sampun kéngkén. Ao, Sir. Kéné san idup cangé jani. Ulian corona né jani, jeg ngéweh san idup cangé. Yén jemahang jeg cara sandal Swallow. Swallow? Oh, Swallow éngkén to? Swallow idup. Jadi cara itu. Kéwala, Bocah ci jeg melah-melah idep ciné. Kénkén to. Lemah cai ngamah triplek. Triplek. Oh, ané lemah cai ngamah kresek putih. Misi siap makotak to. Apa dah itu? To ayam geprek to, Yan. Aduh. Né mara iriang lema katrok né goblok. Aduh, apa maksud? Jeg amah jaon-jaon. Lakar amah buin mani kan sing ada né. Apa rahasiané? Adi ci bisa ngamah melah-melah sih. Ci nawang. Cang jani nak mulai berbisnis. Bisnis, apa? Né malih cang né, bisnis apa to? Ajak cang bisnis. Bisnis gecot. Ngaé-ngaé dia ci. Dija ada bisnis gecot, ngaé anak sugih. Ini bukti ini. Ini sing percaya. Sing. Kita sugih apa sing? Eh, Dot. Duh. Duh, cai ngambul sih. Cang Dot masih sugih. Mau aji kuda gecot akilo. Oh, gecot akilo aji 2 jutaan to. Kuda? 2 juta. Wah. Gecot apa 2 juta? Ci kiap né. Sing, kopi 2 juta dulu. Suba, Bu. Weh, kopi, Ma. Ma. Téh. Téh, ada ya? Dini ada téh sing bisa gelah-gelah. Téh apa to? Téh, ho? Naik, Ci. Skor gecot akilo 2 juta. Apa? Yang skor ada masih kilo tuh, aneh jadi. Man. Man, dija sok kamu saudagar gecot to. To ditu. Dija. TMC. TMC. Oh, wah, awak to. Oh, awak. Kamu tikul cang gecot né jadi. Nah, gecot nak sing dadi tikul, ini sing ada. Mun, éngkén cang gecot gecot né. Yén nganggo motor sing dadi masih. Tikul sing dadi, nganggo motor sing dadi. Mun, selabatang cang né. Sing. Mun, yén ci ngadot gecot sehat. Kénkén, ah? Ci harus neduh gecot ento ke TMC. Angonang gecot ento. Wah, ngaé-ngaé ci. Patuh gén ci matiang cang né. Neduh gecot neked Cempaka. Patuh cang mati sih. Sing neked-neked gecoté. Sing dadi kéto. Mai, mai lu, mai lu. Ci inget tugas ci pidan? Inget, inget to. Uling raga mara dadi pragina drama gong. Uling pidan kanti kayang jani. Nu masih raga dadi parekan. Sing angkat-angkat né. Nah, apa? Bang, ané luungan masih, Dik. Men, ci lagi dadi raja. Apa? Ci lagi dadi raja. Nah, jelek kamu, Bang, cang. Wah, ini ku mati muni. Nah, kapang-kapang, jelek-jelek kan, Bang, cang dadi raja muda. Ci lagi raja muda. Ya, ini mau minta bola saja, kok ini. Ah, gue jadi terbang ke dongkang lagi. Lu nak lihat ngwalek gitu sih. Dini raga bercanda, ini menghayal. Menghayal kan tadi. Nah, ci, dia tadi apa nih? Cang dadi Patih Agung. Patih Agung? Hah? Iya, ini Patih Agung berarti gini. Patih Agung kan serba gedé. Awak gedé, mata gedé, gedé. Kumis tebal. Pada dia. Kemarin bacok dadi Patih Agung. Cai kéné lagi Patih Agung. Nah, coba tegang jadi. Cek nih. Ini nama benar-benar saja cai jadi Patih Agung ini. Nah, coba nih. Gamelan Patih Agung. Déwa Agung. Wake bedal. Kejang, kejang siap. Cocok, cocok. Godél ya. Sambil kan. Onyang. Onyang, bener. Jok tangan. Tangan. Cocok pada aku nih. Cocok sih. Sing cocok, Ji. Nih, masih sing kanggo mani bilonggolan. Cang jadi Raja Muda. Raja Muda. Aci jadi Raja Muda apa? Paman? Nugra, nugra titiang, aduh. Paman Lingsir? Titiang, aduh. Kéto masih Paman Gangsan? Paman Gangsan dulu rauh. Paman parekan gelah. Uli makelo kanti ka jani, kondén masih gelah marabian. Nah, kapah-kapah, ajak gelah ka komplék, Paman. Adi ka komplék? Paman aji muda nih. Aji muda nih. Aji muda. Sing kanggo cang, Sir. Siap, siap. Nah, yén kéto, kanggoang anuné mula renggung gonjangan. Kanti sak raga gelah kina, iringang Ida Anaké Agung. Tang sing kasih perjalanan dadi, tang kiri nih dah. Ida Agung. Nah, uga titiang Ratu Déwa Putra. Yuktianga pisan titiang ngaturang tunggu-tunggu dulu. Yén digambayang titiang, sakadi Sang Hyang Semara tedun ring jagaté, titiang sareng nyaman titiang prasida jagi ngiringang Ratu Déwa Agung. Nggih, tepisan titiang. Yuktianga pisan titiang. Angetan bagus pada Ratu Déwa Agung. Paman Gangsan. Itu masih Paman Lingsir. Dengan bersangat Paman Gajah lagi gelah. Dia pén jelék. Kelawan melah yang sendiri. Yén ngelah. Kadang paman aku dadur. Sareng parekan-parekan gelah ciri-ciri jagat sujud guru sané mulia. Nah, uga titiang Ratu Déwa Agung. Antos pangrauh Palungguh Cokor Déwa nih, ring tampengané mangkin. Minab wénten sané jagi ruang Ratu Déwa Agung kapinggihin titiang, sareng nyaman titiang, pinaka parekan Ratu Déwa Agung puniki ring jagat Wijayapura. Patut pisan sakadi napi sané atur paman kemarin. Sapamedal gelahné mangkin, wénten jagi sarat aturan niat mangkin paman. sakadi asapunika manah kayun Ratu Dwagung. Yéning Ratu Dwagung jagi ngruntuhang paujangan, mangkin durusang, Ratu Dwagung. Yén amonto nyen Paman, makelo suba ngiring gelah ring jagat Widyapura. Sing ké Paman nawang indik kasebetan gelah iriki ring jagat. Yén amonto nyen paukuran gelah né buka jani, Paman. Sing masih ngenah gér-géran. Sing masih ada né pasti kan napi gén gelah iriki, Paman. Mapan I Aji nyaratan pisan mangdané wénten Ardhanareswari ring wekasé Ida ring jagat. Nawegang titiang Ratu Dwagung, sampunang Ratu Dwagung sumandang sari. Yén sakadi asapunika manut bagus Ratu Dwagungé, minab makuéh anak istri rauh nempukin linggih Ratu Dwagung. Jagi kanggén Ardhanareswari, pinaka Ardhanareswari tur maning murdaning jagat riki ring jagat. Yén amonto nyen atur Pamané mara. Luncur Paman buka ya buka. Diwa rangan Paman anak istri sing ada Paman nawang. Yén apa sih sing ada anak istri? Done sama yang sungsut ya gelah. Sing sida nyen gelah lagi nyen nuruti gayanya Aji. Kemudian anak istri sané sandang patut ada gelah. Napi niki Aji? Pinaka murdaning jagat. Ampurayang titiang Ratu Dwagung. Boya ja sakadi asapunika ring manah kayun titiang. Sané mangkin, ring dija ja Ratu Dwagung jagi margi, titiang sareng nyaman titiang pinaka parukan Déwa Déwa riki, prasida jagi ngiring Ratu Dwagung. Rerauh anak istri sané sandang patut dampingi Ratu Dwagung. Nah, Paman. Yéning Yén amonto suba atur Paman marasa bersekan. Né mangkin iringan sampun gelah. Menawi anak istri sané sandang patut. Inggih, Ratu Dwagung, durus sampun margi titiang sareng lagi. Inggih, durus. Inggih, Ratu Dwagung. Nembé pisan Paman tangkil iriki ring arepan gelah. Iriki ring jagat Widyapura. Minab wénten sané sarat aturan Paman kapining gelah. Dong tegarang Paman matur kapining gelah, Paman. Inggih, Paman Cokor. Menawi patut pisan sakadi sangkané mangkin titiang tangkil iriki ring ajeng Paman Cokor Déwa. Nénten sané jagi aturang titiang. Indik pamuput iriki ring jagat Kaulan. Punapi, Paman? Napi sané atur Paman né mara? Sing karesep pan gelah né jani, Paman. Dong tegarang Paman mawali galang-galang kapining gelah. Indik pikobet iriki ring jagat Kauripan. Nawegang titiang Palungguh Cokor. Mangdané suning Palungguh Cokor. Indik mapajak ring jagat Kauripan. Irika putra Ida Anaké Agung ring jagat Kauripan sampun ical ring puri. Kapatut raksasa. Sangkaning mangkin kawéntenan Ida Anaké Agung. mangkin. Ledang akan macotor déwék, urip malih Gusti titiang prasida mawali ring kauripan. Inggih, Paman. Yén amonto nyen atur Paman kapining gelah Ni Mala, sampun karesep ban gelah né jani, Paman. Prasida sampun gelah mapitulung tekén Ida Anaké Agung saking jagat Kauripan. Prasida sampun gelah ngrereh putrin Ida Anaké Agung kemu ka tengahing wana, tur ngwaliang ipun ka jagat Kauripan. Inggih, yén sakadi asapunika, suksma rahat. Duaning sampun mapaica galah titiang, tur ngicén titiang jagi malarian iriki. Sané mangkin, lugrayang titiang jagi lungsur mapamit. Inggih, Paman. Yéning Paman jagi lungsur mapamit, durusang sampun, Paman wali. Titiang jagi lungsur pamit. Paman Gangsa, itu masih Paman lingsir. Kadén Paman suba mireng, napi sané atur Paman nanem Ni Mala? Wénten pikobet irika ring jagat Kauripan. Suba sapantesné gelah dados manusa, mapitulung tekén jadma sané siosan. Né mangkin, mapan Paman makadakur dados parekan gelah iriki, sayaga sampun buka anggan Paman jagi ngruruh putrin Ida Anaké Agung, tur mani ngwaliang ipun ka jagat Kauripan. Inggih Ratu Déwa Agung, patut pisan sakadi napi sané buka Ratu Déwa Agung. Sané mangkin durusang sampun mamargi, natasin pikobet rika ring jagat. Inggih, Paman, iringang sampun gelah, Paman. Paman, sing maan gelah maubeng tebih. Uli kénkén ban Paman nyinahang subaktiné. Dugasé pidan tatat gelah uling penjarakan kanti gedé buka jani. Tumuli ten Paman ngelah paminah. Jani suba édéngan kabisanan Pamané, kaduegan Pamané, kasaktian Pamané, pang prasida Sang Nata Ratu ring Kauripan pinaka rabin gelah sing buin urip di jagaté. Inggih. Nawegang titiang Ratu Bayu Cokor. Titiang taler mamanah sakadi punika. Nagingin manah Paduka Cokor Déwa. Sané mangkin titiang ngawit mati. Duk kapan titiang muputang pasubayan Paduka Cokor Déwa. Paman, Paman inget, kénkén sakit atin gelah. Mangkelanan rabin gelah dipenjarakan pada malaksanaan kauripan. Né jani, pangidi gelah kapining paukutan Paman. Uli kénkén ban Paman, pang prasida nyalanang sakit atin gelah. Inggih. Titiang wantah dados daging Paduka Cokor Déwa. Titiang bakal ngamargiang apa sané patutang Paduka Cokor Déwa. Kenapa, Paman? Kenapa, Paman, suba anggon? Kenapa, Paman, nganggon saté? Kenapa, Paman, nganggon lawang? Élah ban Paman. Inggih, sampun mastika Ratu Déwa. Aduh, aduh, aduh. Kéwala kéné, Paman. Yatna, yatna. Paman.